gatel nian. Nah, yang kena baca yuk. Nah, ya Allah, ya. Nah, goyang-goyang cak itu nah. Nah, goyang. Kotek-kotekan. Iya. Kotek-kotekan itu. Kotek-kotekan. Aduh. Ini kan pacak angkat. Nah. Iya, kamu ini kan angkat. Dak pacak angkat. Belah. Ini kan ini ngantel ini. Iya. Tok, tok. Ini tulang, nah, ini. Nah, itu luko. Belah dia tuh. Au. Pandai, Kak. Lanjut, ya, Kak. Kami tuh nak minta nomor telepon kemarin. Kata dia HP-nya mati. HP siapa? HP yang wong itu. Yang nomor kamu. Yang nomor kamu tuh, nah. Ini ada. Ada datang sudah? Tidak, nomornya. Ah, ini. Minta dia, dia tu galak malam dulu waktu jenguk malam, cek kan besok jangan dak sini yo. Oh, sudah di-chat. Iyo. Ah. Ya Allah. Astagfirullahaladzim. La haula. Ah. Ui, Kak. Ah. Sabar ya. Ah. Masih lembut nian tulang. Kak, stop, Kak. Ui, Kak. Mati, Kak. Ah. Ya Allah. Tadi sudah minum obat? Nah, iya, gigit itu, gigit. Kain, kain. Iya, gigit kain. Ah. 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 Wah. Ngantel ya. Wah, ya Allah. Kan masih lembut dia tuh emang. Subhanallah. Sudah, sudah, sudah. La haula wala quwwata illa. Allahu Akbar. Tahan ya, Kak. Sakit, Kak, Kak. Iya, emang tahan, tahan. Allah. Bantuan biar. Allah. Agak, agak, agak. Allah. Ya Allah. Wah, gila. Mati aku. Aduh. Aduh. Jangan, jangan, jangan. Jangan, jangan. Sabar, sabar, sabar. Tunggu, tunggu. Sabar. Oh. Aduh. Aduh. Ah. Busa lagi dak, eh? Busa, busa. Ada busa cak ini lagi? Ada. Aduh. Ya Allah. Mau ngangkat ini dak aman dia. Ini diangkat dulu sini. Ah. Itu kakak tu dah nahan ya, kalau katik busa. Aduh. Sakitnya, Kak, Kak. Susah. Oke. Aduh. Ya Allah. Astagfirullahaladzim. Aduh. Aduh. Enggak pacak, enggak. Tak bisa lah, jangan. Tak bisa. Oke, jangan, jangan. Meleset aku. Jangan, jangan dulu. Jangan dulu. Jangan dulu bagusnya. Bagusnya jangan, jangan, jangan gerak, banyak gerak dulu. Karena ini kan masih habis dibeneri kan. Gerak dia. Nah, kagek dia. Lambat lengketnya. Lambat lengketnya, lepas terus. Ya. Nah, jangan banyak gerak. Dia lambat. Yuk, kirim ya. Iya. Ada ngondolan ya. Kirim dengan ayo aku yuk. Anu mau yuk. Aduh. Aduh. Ya Allah. Oh, yang mati bae tu. Opa. Aduh. Wow. Ini udah dikebet cak ini, apapun yang terjadi jangan dibuka ya. Tidak. Kecuali kalau kami ke sini. Bener ya? Belajar gak? Aku tadi dak pacak rambut. Nak belajar gak? Mano lah, Kak, dak pacak lah. Pacak lah. Patah mano pacak tegak lah. Aduh. Ini al kadarnya ya. Oh, alhamdulillah. Makasih. Repot aja. Yang penting kopi be, jadi lah. Nak kopi. Heeh, makasih banyak. Ganjil apa dak? Dak usah, jangan. Cukup, cukup. Nah. Dia harus ini ya. Pas, pas. Dia harus diganjel ya. Iya. Nah, itulah.